Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Siya ni Mr. Lonely. Ti pagayam yo apatinayon amalmalday. Ngem amok. Saan lang asyak ti kastoy. Tunggal maysa. Dumteng kenkwana ti panagliday. Nagduduma apas pasamak. Nagduduma apakay gapuan. Ngem mamatiak, nga itilet ang niliday, at damet masirmata aragsak. Nang runa no at dagundaway amang yebkas itiliday, amang salsalukob kankan. Awisen kayo ngarod ang makipaset iti daytoy a programa. Tapno ingkay yebkas ti anak akanyo, ket agbalinda nga ulidan, kadag iti dumdumngeg iti tangatang. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam tayo ang nagpailinged itinagan a Daniel. Ngagnanaed ita ijay Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin dita istasyon. Naawis met tuirik na kamang ipatulod iti pakasaritaan. Dito'y programa yo. Ket sapay la kumata makaipaay iti adal, kadag iti babbaro, ken babbalasang. Pinagay-ayamak ni ayat. Ket daytametten ti nakaigapuan ti panaglidliday ko. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni pagayam a Daniel. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Anya? Maaramid mo dayta, Daniel? Oo, imposible. Maharamid ko! Kita laeng no di daga pangagsingain. Salbag kamat, Daniel. Kinapudno na pare. Awan ti kayat ko kadagay asingin. Iti na ito ang kinataer ko. Kaslay bagbaga malada. No para kanya ka nataer. Nalaada. Napintas dagiti singin ko namsa. Pasensyakan pare ah. Tawan pa naggusto dakin ka. Syakti kayat da. Pamatin. Sapay panggap kong armon di maysa. Di mo idan pakibiyangan. Ngamin, ay ayam ko ida. No? Naglastog kamatin? Anya ngay ayam? Pagay ayamak lang ida pare. So di mo man ida pakibiyangan. Dito yung restaurant kahit ko pagsaritaan ta. Ronaldin. Tapno saan tama siya? Basi ti tao dito eh. May mayat. Tapno makapagsarita ta na yung bag. Kasta ka di? Wen, inahos ka dito eh. Gapot ta kahit kung ay baga tiriknakan ka. Dayta ka di maninti baga? Gapot ta. Ay ayatan ka. Daniel. Sapil ako matasumbatan na kon. Ronaldin. Pare, sinungbatan na kon ni Ronaldin. Dayta ka di makagabaw, no? Abay yung mawag ka? Katuan, ipakaamok lagan ka. Talaga mo ta. Ket ni ngay Rinalin. Iti mabait pare, sumbatan nagtumatan ni Rinalin nakampal na. Biliba ka talaga kan ka. No, mapasungbat mo ni Rinalin. Uwin, mapasungbat ko pare. Oh, makipinnos talak pare. Anya? Ay katawa na, maabagkan. Oo. Ngata? Uwin! Sige. No sungbatan ni Rinalin, agmulta ka iti 5,000. Anya? Nagdakalan. Una! O sige, call. Malangarod. Bye pare! Bye. Ni Anto na talaga. Awan pa nagbilib na kanya. Iti da ito adiso tinangawisakin ka. Tawan matatao dito eh. Kan presko pa iti angin. Wan nga rod. Nagmayat dito iturod. Makapabang arti angin dito eh. Rina, ada ka dito makaamo nga gar-aramakin ka? Awan. Ultimo ti kasingin ko. Jak imbagbaga.
Ibagak tulangan inton talaga asong batan kan. Rina, Ti Imak, Daniel. Pinatpatamatan. I love you. Daniel. Sumbatan na kuman. Please, Rina. Sige. Sungbatak ti ayat mo, Daniel. No kasta, talaga gayang magmulta ka? Ay, katuan ah! Agmulta ka talaga, pare. Pare, awan kwartak. Kung kunakladay jay mo't ah. Amok ah. Ngam, bili ba ka talaga kin ka, Daniel? Napasungbat mo dagiti singin. Ay, katuan ah! Sikan ati siyak, pare. Huh. Akala nga raw na na, agpasyat kan. No problem. Di talaga yan. Ngam, aguray ka man, Pards. Talaga ka da pagay ayamam langit, ha? Wen ko naklangaro din, pare. Si Kamot. Di mo pala ipaypay so ti may sa kadakwada. Uy. Awan ti panggap ko agasta, pare. Aya? Mm-mm. Mala nga raw dun. Agpasyat kan. Kukuha akong ti pulutan ta. Ay, sige ah. Di talaga yan. Daniel, anya di nangag ko asayang gusang. Nga, anya, nanang. A pinaggidan mo kano Darinalin kan Ronalyn a girlfriend. Pudno ka day. Anya kumangay. Ay sus, di ka agar aramid iti kasta, Daniel. Pagay ayamam kit din dagiti babae. Pakadaksam day ta, anak ko. Nanang, lalaki ak. Awan ti mapukaw kanyak. Uray man, di mo pagay ayaman dagiti babae. Tapno saan kanto amadaksan iti ude. Danag yun aya. Baybay ang dagkadilatan. Di ka agar aramid iti pagbabawyam to, Daniel. Saan akasta ti aramid ti amam? Iso apang naasim ta di ka mangibabae. Anya nga, Daniel. Kumusta dagiti girlfriend mo? Asino kadakwada ti i-date mo ita? Ni Rinalyn. I-date mo idadwa ah. Ay kadumteng to day tagundaway pare ang taon. Maklaat dan to adwa no kasta taramiday. Biliba ka talaga kan ka. Pare, apay na ibalatom langan kanyak di maysa. Di ka kadiagtanag pare. Kukam to ida, hinton i-break ko ida. Lastog ka talaga. Sigaw natin kuwapo akas kanyak. Nay, ada text ko pare. Basag man. Ni Rinalyn. Anyat ko na. I love you. Opo. Ay na. Anyan? Pa I love you pa ya. Oh, adaman ang text mo. Iti sabali matasim. Double sim ngamin dito kahit. Asino nga data? Ni Ronalyn. I miss you. Oh, Ay na. Agasam. Mamatikan. Bilib ka na kanyak, paray. Wain, pare Daniel. Mayat mo tikas ta cellphone na niya. Dual SIM. Tapno di may sa SIM, naka-phone book tinagan ni Rinalyn. Kat iti may sa SIM, timot nagan ni Ronalyn. Una, nagmayat to pa ya pagay ayaman dagiti sigay. Ay na, maragragsa ka naklaw ni pare ang taong. Nakapulas ka. Papanam, Agdate kami kin ni Ronalyn, nanang. asino ka di talaga kadakwada ti pudno nga ay ayatam. Awan. No kastangarod, isardeng mon ti kastangar aramidaw. Nanang, awan ti dagas ngar aramidek. Dakas day tar aramidam. Mangibabain ka, Daniel. At dayta kayo manan, makauma kayo. Saan mo apagang angawan tirik na dagiti singin? Isardeng mo day tamade. Ay, nakaw, nakatupela, sirmon niyo mo'y. Ang mga naimunan ni Ronalyn iti pagditan may. Imbagakan ko na nga umunan iti pagsinaragan may. Nasayaat mo'y. Narigat no aggidan kami. Ang mga no makita di kasingin na. Mabuking ako no kasta. Da Ronalyn kan Rinalyn. Umay ta dito waiting siya. Daniel, sweetheart. Oh, Daniel, sweetheart.
Itay kakadipay nga agur-uray. Ah, Naglaing kagayam akayan. Ayat, Daniel? Pagay ayaman na kami gayam, iti kunam. kat, anya ko maita. Apay, at reklamo yaw. Dagiti kas kada kayo, pagay-ayaman laing. Aha. Nangag mo day jay, Rinalyn? Naglawag, Ronalyn. Nangag ko. Anya ti aramidan ta itikaskan kwa na alalaki? Anya pa'y kuma. No di... Yeah! Antay ko, kinugtaran ng Rinalyn. Siyak mo! Sige! Ikantay di pagnak mo na! Yeah! Bugbugan ta na ikawan ng bakit! Yeah! Anday ko, tulugan ng 40 taon. Ay, Saus. Anday. Na. Hey, apa nga kastamot ng tarupam, Daniel? Awan mo ti serbi ti kinagwapom. Limong boy mo ng tarupam. Ikaw, nagsakit pa iti sikat ko, tanay salta kak pare. Agoray ka man. Anya ka di aya tinapasamakan ka. Kinursunada da kan sama dagiti tiprong di tadalan. Jay singin pare. Jay singin. Apa dagi jay singin? Isuda tinang bugbugan niya. Ha? Diyan mo akaratista na gaya pare. Pinagtinulungan na kakinugta-kugtaran. Manigaway ko katakwasa. Anya? Di ka man lang naglisi, mate? Saan pare? Kaputan nagpigsa ti kugtar na. Diyan kung baka kunail ka po iti kinapigsa ti kugtar na pare. Ay, bantay. Katawan ng pailang, Mike! Ay. Awa na nga rod, pare. Mistake gaya, ma. Bidot ti pinili malinukaw. Abaw. Kasi ka mo. Nay, kita man na tabang hiraping-ping mo. Limitam. Sakit. Ay na. Nakasikig ka ba eh. Amangan mo na napugsat na orat mo, pare ka. Nakamuha, pare. Tinasakat. Yung kakitag pa doktora. Saray. Naigaw. Madya talaga. Nasakit talaga ti sikat ko, pare. Nagsakit! Anya? Makitam ti bunga ti naramid mo. Dayta ti maalalam. Lakit din ananang. Yung kay ayabanan nila kay Tikaw, tayo ilutan na. Tanay na, nagsakit ti sikat ko. No ko mga menta dimngag ka iti pamagbaga. Dinasaya at kalata ko ma. Ngamsubag ka. Awan manaknakam mo. Agdarumak na nang! Sika pa iti adaganas na nga agdarom. Ay sige agdarom ka. Ngam dinak ibibiyang. Makamo ka iti gastos mo. Nalang! Agnakam kakit de. Di ka mangibabain. Anay ko, anay. Ay, mala, tay nakayabanan nila kay Tikaw. Bareng madanon ko, ijay balay na. Pasensya kayo, Nana Marga. Nasobraan min samot ng tinangdangran ka ni Daniel. Inikan milay ti pagnakman na, Nana. Sorry nasobraan minsa. Ay, sige, inakong. Papanan nyo, Nana? Inakayaban nila kay Tikaw. Tailutan na ni Daniel. Sige, lapsan kayon babalasang. No kasapulan nga agpa-ospital, Nana. O sige, tumulong kami iti gastos. Kukwa mi ti 1/4 a gastos. Anya? Agbaliw mo't nga tan ni Daniel, Nana. Anay ko! Nagsakit tata! Intun maminsa. Di ka ngamin agloko-loko, way? Tapno saan ka makugtaran? Nadamag ko tinapasamakan ka. Ninanang ko talaga.
Inistorya na pa ilang mat kada kayo. Saan at tiinam tinakamuak? Ah. Hindi ka ti istor nila greng. Hindi ko! Tinarati nakakano dari na rin kan Ronald na singain. Di ka ngamin naglablabas, Barok. Di mo paggidanin ti dua babae. May salaan ngamin. Nagsakit, tata. Nagsakit. Nagsubliak to inton bigat ti malam. Taulitak ti mangilot kan ka. Sige, agyaban nagtata. Agbalbaliw kan, Barok, wan. Tapno saanin ama ulit ti inaramid da kan ka. Pinagayayamak tirik na dagiti singin, Mr. Lonely. Ngam sakmat ti ad-adda anakababain. Gapo iti inaramid ko. Kat sipod idin, pimanawakon iti lugar mi. Gapo takat katawaan dak dagiti padak alalaki. Kat ita, adda akon dito'y Nueva Vizcaya ngagtrab-trabaho. Kat jakon inulit pa'y tikas jay nga inaramid ko. Tuy pagayam mo, Daniel. Agyaman kami matitipan na kipasit mo dito'y programa tayo, Daniel. Binagbagaan na kaninanang mo, ngam subag ka. Iso nga ita, sinagrap mo ti bunga, ti madi nga aramid mo. Kat nasayat met ta nagbalbaliw kan. Tano ulitan pa'y, amang ano nakarkaron to pa'y ti madi asupapak na. Ti babae, ayaten ken ipateg, saan apagang angawan. No dakas ti inaramid mo, natural, dakas met ti supapak na. Bueno papagayam, kay nangagaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ngayon patulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Daniel, nga agnanaid itan ijay Nueva Vizcaya. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ti ingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.